Цӕгат Ирыстон газӕй ифтонггонд у 95%. Афӕдзы кӕронмӕ фӕнд кӕнынц бӕрӕггӕнӕн фӕфылдӕр кӕнын 98% онг. Фарстайыл ӕрдзырдтой «Газпром»-ы минӕвӕрттӕ ӕмӕ республикӕйы хицауады уӕнгтӕ ӕмбырды рӕстӕг. Ныхас цыд газуадзынады ӕмӕ газӕй ифтонгады программӕйы райрӕзтыл. Йӕ ӕмгъуыд у 2025 азмӕ. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ хӕтӕлтӕ ауадзой фондз цӕрӕнбынаты хсӕн. Иу дӕрддзӕф хъӕумӕ. Сараздзысты фондз газуарӕн станцӕйы, цыппар та рацараздзысты. Ноджы ма цыппары ноггонд ӕрцӕудзысты техникон ифтонггӕрзтӕ. Ӕрдзырдтой хӕдзӕрттӕм газ лӕвар уадзыныл дӕр. Ацы хъуыддаджы республикӕ Уӕрӕсейы ис раззагдӕрты хсӕн. Ахсджиаг фарста хӕстӕ кӕмӕн ис, уыцы хъармгӕнӕн куыстуӕттӕ. Ӕмбырды куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй фарон республикӕйӕн йӕ хыгъдӕй аппӕрстой 6 миллиард сомы. Фӕлӕ та уыдон сӕ хӕстӕ ногӕй бирӕ кӕнын райдыдтой. Фембӕлды уавӕр аиуварс кӕнынӕн скодтой сӕрмагонд пълан. Газ такой же товар, как и все остальное. Он имеет свою стоимость, тем более стоимость это определяет государство, а не «Газпром». И не получая средства за этот товар, ну, это, наверное, неправильно. И основной результат сегодня, что мы от разговоров, что это неправильно или правильно, нашли, по крайней мере, понятный обеим сторонам путь, который, по нашему мнению, должен привести к положительному результату и эту проблему с повестки дня в ближайшие 2-3 года снять. Консолидация всех предприятий теплоснабжения вот, в форме республиканской. Да, это государственное казенное учреждение. Соответственно, работа с федеральными органами исполнительной власти на значит, компенсацию межтарифной разницы. И сегодня представители Минэк подтвердили, что заложена определенная сумма для компенсации межтарифной разницы. Значит, поэтапное повышение тарифа, ну и модернизация системы теплоснабжения.